Mālō hoʻomou lelei pea mālō ʻetau maʻu ki he ʻaho ni. Fakatulou atu pea ʻoku ou kole ʻa e faingamālie ko eni ke u talanoa atu ai ki he ʻuhinga lea ko e Kanokupolu. Ko e Kanokupolu ʻe mahino lelei ia kapau te tau talanoa ki he tuʻunga fakasiokālafi ko ē ʻo Haʻamoa. Ko Haʻamoa ko e ongo motu lalahi ʻe ua ʻoku tuʻu ai. Ko Savaiʻi pea mo ʻUpolu. Pea ko ʻUpolu ʻoku tuʻu ia ʻi he tafaʻaki fakatonga hahake ko ē ʻo Savaiʻi. Ko e ʻuhinga ʻoku ou talanoa ai ki ʻUpolu he ko e tupuʻanga ʻo Ngata, ʻa e fuofua Tuʻi Kanokupolu, naʻe tupu ia pē mei ʻUpolu. He ko e faʻē ʻa Ngata ʻa Tohuʻia. Ko e tamai ʻa Tohuʻia ʻa ʻAma. Pea ko ʻAma pē mei Safata pē mei ʻUpolu. Ko Safata ʻoku tuʻu ia ʻi he vāhenga ko Tuamasaga ʻi ʻUpolu. ʻI he uhouhonga ko ē ʻo ʻUpolu. Kae kehe, hangē ko ia naʻa ku ʻosi fakahoko ʻaki e ngaahi polokalama kimuʻa, naʻe fakahoko e tau fakalotofonua ia ʻi Safata pea ʻulungia ia ʻa ʻAma pea nau tuku folau mai ai ki Tonga. Pea faifai pē pea mali ʻa ʻofefine ʻo ʻAma ʻa Tohuʻia pea mo Moʻungātonga ʻo maʻu ai ʻa Ngata. Pea fakanofo leva ʻa Ngata ko e fuofua Tuʻi Kanokupolu ia. Ka ʻoku ou fie taki mai ʻetau fakakaukau ki Safata, ʻa ia ʻi ʻUpolu. Ko e taimi ko ē naʻe ʻulungia ai ko ē ʻa ʻAma, pea fakanofo leva ʻe Malietoa ia ʻene ʻofefine ko Samasoaliʻi ke hoko ko e Paramount Chief ʻi Safata. Manatuʻi ko Safata ko e kolo ia ʻa Ngata, Tohuʻia pea mo ʻAma. Pea ko Safata, ʻoku tuʻu ia ʻi he vāhenga naʻe ʻiloa ko Tuamasaga. Ko Tuamasaga ko e vāhenga ia ʻi he uhouhonga, pe ko e lotolotonga ʻo ʻUpolu. Ko e loto mālie ko ē ʻo ʻUpolu, tuʻu ai ʻa Tuamasaga ia. Ko e vāhenga ko ē naʻe ʻiloa ia ko Tuamasaga. Pea ko Tuamasaga, naʻe ʻi ai e kiʻi kolo ko ē naʻe haʻu mei ai ʻa Ngata mo hono kāinga. Pea ko e kiʻi kolo ko ē ko Safata ia. Pea naʻe faʻa heʻaki pē he kau faihisitōlia ia pehē ko Tuamasaga ko e heart ia ʻo ʻUpolu. Pe ko e foʻi mafu, pe ko e uhouhonga ia ʻo ʻUpolu. Kae kehe, ko e taimi ko ē naʻe fakanofo ʻa Ngata ko e fuofua Tuʻi Kanokupolu, tau fehuʻia tautolu ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke ngāueʻaki ha hingoa Tonga. Kae ngāueʻaki ia ʻe fakanofo ia ko e Tuʻi Kanokupolu. Pea ko hono ʻuhinga eni, naʻe ʻuhinga pē Kanokupolu ia ki he kakano ʻo ʻUpolu. Kakano ʻo ʻUpolu. ʻA ia ko e kakano ʻo ʻUpolu, ko e uhouhonga ʻo ʻUpolu, ko e heart of ʻUpolu. Pea ko e heart of ʻUpolu, naʻe ʻi ai e vāhenga ko ē ko Tuamasaga. Pea ko e vāhenga ko ia, ko e vāhenga ia naʻe ʻi ai e kiʻi kolo ko Safata. Naʻe lele mai mei ai ʻa Ngata, pea mo Tohuʻia, pea mo ʻAma. ʻA ia ko hono ʻuhinga hono fakalea pehē ko e Tuʻi Kanokupolu, ko e tuʻi ʻo kau atu ki ai mo e kakano ʻo ʻUpolu. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau talanoa ki he kakano ʻo ʻUpolu, ʻoku refer ia pe ʻoku ʻuhinga ia ki Tuamasaga, ki he kiʻi vāhenga ko eni naʻe tupu mei ai ʻa Ngata mo Meʻa. Pea ko e kiʻi vāhenga ko ia naʻe ʻi ai ʻa e kiʻi kolo ko ē honau tupuʻanga ko Safata. ʻA ia ʻoku hangē pē ʻa e Kanokupolu ʻe hangē pē ha fakalaulaunoa pē ʻa Ngata pea mo e kāinga Haʻamoa. Neongo pē kuo hoko ʻa Ngata ko e Tuʻi Hihifo, ka ʻi he taimi tatau pē, kei hoko pē ʻa Ngata ia ko e tuʻi ia ʻo ʻUpolu. Ko e tuʻi ia ʻo e kakano ʻo ʻUpolu. Pea ko e kakano ʻo ʻUpolu, naʻe ʻuhinga ia ki Tuamasaga, ʻa ē ʻoku tuʻu ai e kiʻi kolo ko ē ko Safata, honau tupuʻanga. ʻA ia ko e sio ko ē ʻa e kau sikola tokolahi, mahalo ko e fakanaʻunaʻu pē eni ia ʻa Ngata mo ʻene fakalaulaunoa ki he kahaʻu. ʻE ʻi ai pē taimi ia ʻe toe foki mai pē ʻa ʻUpolu ia. ʻE toe foki mai pē honau kolo tupuʻanga ʻanautolu ke nau puleʻi. Pea ko e ʻuhinga ia e lea Kanokupolu, ko e kakano ʻo ʻUpolu. Ko e kakano ʻo ʻUpolu, naʻe ʻuhinga pē ia ki Tuamasaga. Pea ko Tuamasaga, ko e vāhenga ia naʻe ʻi ai e kiʻi kolo, ko e tupuʻanga ʻo Ngata mo hono kāinga. Kae kehe, ko e kiʻi tānaki atu ai pē ia ki heʻetau maʻunga tala. Pea hangē ko ē ʻoku mou maʻu ʻaki heʻetau polokalama kotoa pē, ʻikai foki ke tau muʻa e polokalama ko eni ke fakafekiki pe fakahalaki ha lau. Ko e tokoni atu pē ki heʻetau paenga. Kapau ʻoku ke manako ki he faʻahinga kaveinga ʻoku faʻa ʻoatu mei heʻeku channel, pea ke toki fakamolemole ʻo subscribe mai ki heʻeku channel, ka tau vete muʻa ai ki he efiafi ni. Mālō.